Salom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Si bengketi me berngi si peduaken kebaktin Pekan Penatalayanenta i bas paksa enda. Bunga kertas ntelap kal durina, bunga mawar seh kal jilena rupana. Mari dage kita kerina si pesikap dirinta, lako ngikuti kebaktinta i bas berngi enda. Siram sinuan-sinuan gelah ula melus. Sikap siakap adi mejile perturahna. Mari dage siikuti kebaktinta enda alu tutus. Tek kita mbelin sialoken pasu-pasuna. Kata penaruh ku bas kebaktinta. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Sikataken bujur man Dibata si enggo nemani ras naruhken kita seh wari enda. Bengket kita ku bas berngi peduaken Pekan Penatalayanenta i bas tahun enda. Nikapken kegeluhen kalak si tek guna ngidah ras ngergaken anak i tengah jabu sebagai pemere Dibata. Mbelin kal tanggung jawabta orang tua, jabu ras gereja guna nikapken generasi penerus i tengah-tengah bangsanta. Ngidah belinna tanggung jawab siarapken, la banci lang kita harus tetap mengguru dingen erlajar arah Kata Dibata. Si bengketi kebaktinta paksa enda ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Lias ras keleng ateNdu tetap igejapken kami nemani kegeluhen kami, Bapa. E maka seh i bas paksa enda kami lit i bas mejuah-juah. Ate kami ngikuti kebaktin Pekan Penatalayanen berngi si peduaken, Bapa. Tek kami, KesahNdu si Badia nemani ras ngajari kami i bas kami ngikuti kebaktin enda. KemahenNdu pandita kami si mabai kebaktin ras si nehken kataNdu man kami, Bapa. Kam si masu-masusa, Kam si ngkuasaisa alu KesahNdu si Badia, Bapa, gelah tuhu-tuhu kebaktin enda banci erdalan alu mehuli bagi si ngena ateNdu, ras kataNdu pe banci iangka kami ras ipakeken kami bas kegeluhen kami. Ertoto pe kami, Bapa, man kami kerina si ikut muat bagin i bas kebaktin enda, song leader, organis, bage pe anak kami si nguda selaku operator. Kam si masu-masusa, Bapa, gelah tuhu-tuhu dat kami keriahen ras kemalemen ate i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bujur, Bapa, alokenndu pertoton kami, reh kami man baNdu i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 205, siendeken bagin si pemena. Rehlah min, o Tuhan, sikap kami kerina, ersembah man baNdu jenda. Nusurlah min, Tuhan, bahan sikap kerina, ukur kami pe badia. Bapa, bere gelah, daten pasu-pasu kami kerina enda. Kebaktin Pekan Penatalayanen berngi si peduaken, ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si nepa ras masu-masu doni enda. I bas gelar Jesus Kristus, si enggo nebusi manusia ras kesusurenna i bas dosa nari. I bas gelar Kesah Si Badia, si nemani manusia seh ku kedungen jaman. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Mindo aku man bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinndu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia. E maka pasu-pasundu e tetap tading i bas ia rasa lalap. 1 Kronika 17 ayat 27. Meriah ukurta i bas perbahanen Dibata i bas kegeluhenta, sipuji Ia i bas Kitap Ende-endenta 368, 1 ras 2. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa, sebab Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan ku bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenndu. Sebab kalak si nembah bandu datken pasu-pasundu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan ku bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Sibengketi responsoria, pasu-pasu Dibata man doni enda arah jabu. E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna. Dilaki ras diberu ijadikenNa. Bujur Tuhan, tempasNdu lit i bas kami, seri ergana ras kelengna ateNdu kami. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai nina, "Ertuahlah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda." Ialoken ras inanami kami pasu-pasuNdu, Tuhan. IbereNdu anak-anakNdu ku bas kegeluhen kami, jadi kesusuren guna nerusken tanggung jawab si ibereNdu e. Meriah dingen malem ateta ngenanami pasu-pasu Dibata. Sipuji Ia arah Kitap Ende-endenta 374 ayat 1 ras 2. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku. Lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedeh ras pedanndu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Tuhan Penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku, Tuhan, ras kerina isi jabungku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedeh ras pedanndu, kusembah Kam i bas geluhku. Responsoria, kerna kinilangasupen manusia i bas nehi sura-sura Dibata. Tanggung jawab kalak si tek, e me nikapken kesusuren, guna mpekena-kena ras nerusken kegeluhen doni enda. Ngaku kami, Tuhan, megati la kami ngasup ngergaken pemereNdu ras mempersiapken anak kami guna penerus si mehuli. Mari syukuri kerna kinilangasupenta nehken sura-sura Dibata e bas paksa teneng si benaken. Alemi i bas kinilangasupen kami nehi sura-sura Tuhan. Dibata ndilo kita jadi keluarga si paguh, ngergaken pemere-pemere Dibata i bas geluhta. Si idilona, iperlengkapina nina man banta kerina i bas Jeremia 3 ayat 19. O Israel, ateKu Kualoken kam jadi anakKu. Kubereken ateKu negeri si seh kal ulina, e me negeri si mejilena i babo doni enda kerina. AteKu maka erbapa kam man bangKu, jenari ndigan pe ola nari itundalkenndu Aku. Sikataken bujur man Tuhan, arah ngendeken Kitab Ende-enden 184, 1 ras 2. Tuhanku, jaminisa, kerina dosangku tebusina, geluh si mbaru jujurkenna. ialokenca. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengandasenku rasa lalap, temani aku, o penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Ngendes man bana sikap tuhu, keleng atena negu-negu, mindo man bana ola medu, maka iberena pasu-pasu. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengandasenku rasa lalap, temani aku, o penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Kata Dibata si jadi ogen, 1 Timotius bindu 4 ayat 11 seh ayat 16. 1 Timotius pasal 4 ayat 11 sampai ayat 16, bagenda nina Kata Dibata tersurat. Suruh-suruhen Jesus Kristus si mehuli. Suruh dingen ajarkenlah si enda. Ola kal pelepas ise pe mapas man bandu, erkiteken kam nguda denga. Tapi jadilah kam man usihen kalak si tek, subuk i bas pengeranandu, i bas lagu langkahndu, i bas kam nehken keleng ate, i bas kinitekenndu, bage pe i bas ukurndu bujur. Pakekenlah paksa si lit guna ngogeken Pustaka Si Badia man perpulungen, seh aku reh pagi. Iah-iahi janah ajari kalak e. Ola sia-siaken pemere si isehken Dibata man bandu, asum nabi-nabi ernubuat, dingen asum pertua-pertua nangkuhken kam. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Jagalah dirindu ras kai si iajarkenndu. Tetaplah dalanken si enda, sabap i bas kam ndahiken dahin e, iselamatkendu me dirindu, bage pe kalak si deban si megiken kam. Seh i jenda pengogen Pustaka Si Badia bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata ras si ndalankenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto, sipindo penampat Tuhan bas kita ngorati Pustaka Si Badiana, ertoto kita. Bujur kal kataken kami man bandu, Bapa. Bas berngi peduaken kebaktin pekan penatalayanen enda, banci ka kami ngelakoken kebaktin i rumah kami nari sekalak-sekalak. Pasu-pasundu kerina alat-alat si ipake, subuk handphone, laptop, ras si debanna kerina, gelah ndukung kal erdalan alu mehuli kebaktin si ikuti kami arah YouTube e. I bas paksana kami ngorati katandu arah Pustaka Si Badiandu. Ajari kal kami kerina, Bapa, petangkas kal sura-surandu man kami. Gelah ketedehen ate kami ngaloken katandu e tertambari. Bengket katandu bas pusuh perukuren kami. jadi pergegeh man kami ndalanken sura-suraNdu. Ertoto kami ku Kam, arah Tuhan Jesus, AnakNdu Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Bagin Pustaka Si Badia si jadi palas khotbah, Masmur 127 ayat 3 seh ayat 5. Masmur 127 ayat 3 sampai ayat 5, nina Kata Dibata tersurat bagenda. Muji kiniulin Dibata. Situhuna, Tuhan kap si mereken anak-anak e. Pasu-pasu i bas Tuhan nari kap ia. Anak dilaki si ipupus tupung kalak nguda denga. Bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa. Sangap kap kalak si melala anak panahna si bage. Ndigan pe la ia tertaluken, tupung jumpa ras imbangna i pengadilen. Seh i jenda. Selamat malam man banta kerina. Si jadi tema man banta, anak e me pemere Dibata. Enda penting kal. Anak adalah pemberian Tuhan. Anak adalah anugerah Tuhan. Janah sebagai pemere, anugerah pemberian Tuhan, lit piga-piga hal si la banci harus sisuanken bas geluhta. Si pertama lebe, enggo menjadi kedaulatan Tuhan nentukenca ndigan atena berekenna anak bas jabunta. E lebe. E maka lit nge tekam, ia bage erjabu mis jumpa tuah. Lit ertima 1 tahun, lit 2 tahun, lit 7, 8, 9, 10 tahun. E maka si peduaken, erkiteken anak e pemere anugerah Dibata, hak Dibata ka nge memberikan atau tidak anak bas jabunta. E maka lit kang tekam, la kin lit doahna. Erkiteken bage ka kap Dibata si mehulina tengah-tengah jabuna. Si peteluken, erkiteken anak e pemere Dibata, enggo ka me kedaulaten hak Dibata merekenca apakah kerina anak dilaki, kerina anak diberu, atau lit dilaki diberu. Tekam adi pemere biasana pe. Ya, aku sentabi kal deh kam teh lage ka andu pas. Maun-maun lit ka jelma e tekam pemere kalak pe ia ka nentukenca. Oke, aku ateku ne pemere kalak, adi pemere kalak kai bereken aloken. Oke, bage di biasana pemere bage lah. Adi enggo kita nentu-nentukenca berarti la pemerena. Bagem kira-kira gambaran anak e. Perpulungen si kelengi Tuhan, ketubuhen anak ku doni enda pada umumna mbabai keriahen ukur. Maka kataken kami pada umumna, sabap lit kang tubuh anak e lit je ikut si nanggel. Apai kang di sidah kandu berita-berita perpudi ndai, lit deba sentabi laku fisikna, lit deba kembar, oke, macam-macam ia. E maka man kami ndai secara umum, keluarga si ndauh si ndeher pe meteh berita ketubuhen anak bas jabu si A meriah ukurna. E maka nterem kalak deh kam, enggo sikapkenna gelar anak sope tubuh. Pe kang kandu gundari alu USG, langa tubuh anak e enggo teh jenis kelaminna. E maka lit ka gundari buku nama-nama anak, bage me kindu lit. Lengkap, jah ndai tulisken. Janah tentuna tubuh anak e, orang tua bapa nande rikut keluarga di kalak Karo gelgel deh kam. Lit belas-belas rikut toto arapenna. Lupa magin, lupa ngindet. Parang Sintua Barus mergana nina umpamana. Lam ranginen, lampas gedang, lampas mbelin gelah jadi galah gedang. Meteh mehuli bas kegeluhen. Di, bagem toto e. Janah wari ke wari pertumbuhen anak, perkembangenna maba keriahen. E maka lit nge dah kam nini bulang ras nini tudung, meriah kal kerna ragat-agat ngenen kempuna. Amin pe seiring pertumbuhen anak e, maun-maun narus-narus jantungen kita. Turah ipenna demam ia. Enggo ka bulus si, enggo ka demam, bage-bage me si rusur, me tekam. E maka megati kataken. Adi kitik anakta e latih siakap ban kitikna. Adi enggo galang anakta e ngalah ka siakap ban galangna. Bage kap je maun-maun mikin. Adi kitikna kitik denga murah-murah ka kin rusur ngedit sitik. Magin segala macam jadi kerina. Ertina, adi kuan-kuanta kalak Karo jumpa tuah ningen e, em sada arapen, sada toto bas kegeluhen. Erkiteken iakap lenga kencang jumpa tuah, langa kuh keriahen jabu. Bas kalak Karo lit istilah anak buah bara. Erkiteken gelgel anak e mbelin-mbelin i bas bara nandena. Iembah pake perembah, perawa, kain panjang. Kuinget kutantah gelgel dah kam bapa-bapa e tamana bas barana e anakna, tuakna je, na kuju. Oke, gelgel gundari lanai tuak, bapa-bapa anakna me lanai. Erkiteken bapa-bapa gundari minem tuak kede kopi, maka anakna lanai tuakna, ia minem tuak, bage gundari. Mamre lo lit bage. Perpulungen si kelengi Tuhan, erpalasken telu bagin kata Dibata si man banta bas paksa enda. Adi anak e me pemere Dibata, maka kepeken di samping lit tanggung jawabta kerna anak e, sebagai orang tua bapa nande, si inget pe, maka labo kuh gegeh kengasupen, kebeluhen, kepentarenta, pebelin-belin didik ras ngajari ia. Tekam lit nge sidah kinata, ia bapa nandena la kal erluhu. Anakna tertib kerina, me lit. Lit. Lit bapa nandena, i mantap kal. Anakna, iya, iya, iya. Ndau-ndaui. Aku lit pernah pertua emeritusta bagelah. Cerita mia bangku. Aku dekam nak nina ban erbapa ka kin aku bana. I mela kal aku bana ginduah nengkai pa ningku. I kapna. Ia ka anakna si nguda bagelah. Dan keleke kak nduah aku ras nande nduah, akapna mantap kal si nina nduah nina. Tutus kal tena, pecabu anakna nina, kita si empu e, si sereh, tendu ngeri nge. Iah min, iah min, suruh-suruh bapa nandena ngenen si nduah ndai. Kutandai kal bapa nandena nina. Ente enggo erjabu, ia. Juru kal aku banna maka ngutah nina. Kecewa berat. La bagi bapa nandena anakna. La matah ajar nak, naka bangku. Bage la matah ajar, la matah ajar nak kalak kau deh do. Ia, ngeme segala jurus, segala hal. Peseh man anak e gelah meteh mehuli. E maka bas labo terbeluh-beluhi kal pebelin-belin didik ngajari mbimbing anak e. Erlajar kita i bas invokasionta ndai. 1 Kronika 17 ayat 27. Tekam i jenda ertoto me Daud. Mindo man Dibata. Pasu-pasulah kesusurenku. Tekam ertina, di samping dalankenna tanggung jawabna sebagai orang tua, itotoken Daud pe anakna. Ipindona Dibata kardagin i bas pusuh perukur i bas kegeluhen anakna. Gelah Dibata alu hikmatna, alu kepentaren, alu kuasana, em si ngkepkep, si ngajari anakna e. E me bage nge kita enda. E maka, ia bagi rusur sikataken dekam, tanggung jawabta nge orang tua notoken anakta. Bahkan mejile kal dekam, pas ia sitotoken e sigelari gelarna sada-sada. Sigelari gelarna sada-sada. Bahkan dikune pe lit anakta la bagi ukurta, tah ndodoi kal anakta. Adi man Moria rusur kataken kami, Agustinus, kalak bapa gereja, waktu ngudana cukup gutul, ceda kal ukur orang tuana. Uskupna pernah ngataken bagenda nina, "Anak yang didoakan dengan air mata, mustahil hidupnya berakhir dalam api neraka." Dekam. Mahansa kita orang tua e dekam, la erleja-leja, la bosan-bosan notoken anakta. Tah banci jadi tupung nggeluh denga kita langa robah. Langa pe robah labo dalih, ntah kita berkat e pagi robah ia, e Dibata pagi erdahin i je. Yang penting nina anakta adi sitotoken rusur, teklah kita Dibata erdahin je. E maka semangat kita notoken anakta. Perpulungen si kelengi Tuhan, renungenta ndai Mazmur 127, 3 seh 5. Enda ende-enden ziarah. E maka biasa enda endeken tupung kalak Israel sanga bas perdalanen mendaki menuju Jerusalem. Janah i bas ayat 3 seh 5 ndai si jadi palas khotbahta nuriken kerna anak bas jabu. I bas ayat 3, situhuna Tuhan kap si mereken anak-anak e, pasu-pasu i bas Tuhan nari kap ia. Bas bahasa Indonesia nina, milik pusaka daripada Tuhan. E maka bagi kataken kami ndai, si inget anak si lit tengah-tengah jabunta, itu hanya titipan. Itu hanya titipan. Titipken Dibata bas kita, gelah kita sebagai orang tua jasmanina, pebelin-belinsa membesarkan mereka, mendidik, ngajarisa, ngepkepsa ia. E tanggung jawabta. Janah secara mutlak Dibata kap empuna anak-anakta e, maka dekam sentabi kal kami. Bas kita ngapuli tekam megati nge siban analogina, perbandingenna, gambarenna. Anak bas jabunta desken buluh sada ndapuren. Oke, miri. Buluh sada ndapuren. Si mada juma e dekam, adi perlu ia man gulen buatna tubis. Tekam lit nge anak-anak denga enggo berkat. Erkiteken man gulen. E maka adi perlu ia man lembang nemit bulung rumbi atena, buatna ka pah-pahen. Bobo tubis e sitik, langa ka metua kal. E maka adi perlu ia man tiang sapo, buatna si enggo agak metua. Adi perlu ia man ranting, buatna si enggo rakasen. Enggo kerah. Bage me kin. Me bage nge gambarna e, e maka lit dekam. Sentabi kal kami, ia kitik denga anak e enggo ngadap ku Dibata. Lit deba ia mbaru-mbaru berkat, enggo ka berkat ku Dibata. Lit deba enggo jadi orang tua. Lit deba sempat enggo radu nini-nini ras nandaina, me lit, enggo radu nini-nini. E maka, ia kami, lit nge ban kami gelarna karo kongsi. Engkai kap maka karo kongsi? Nande pernini karo. Kami pernini karo, me ban gelar karo kongsi. Isiah karo kongsi. Dai ka bandu gelarna? Karona nande, kami pe Karo ningen, enggo ka kami sejajar ras nande lang. Karo kongsi. Kuinget kal rayah bagelah, berarti enggo me erkiteken nini biring kami enggo lit. Orang tua nini biring kami, me enggo Karo kongsi kami, bage me kira-kira umpamana. E maka i bas ayat 4, anak dilaki si ipupus tupung kalak nguda denga bali kap be ras anak panah i bas tan si mbisa. Engkai maka itekanken anak dilaki? Sada lebe, Israel menganut budaya patriarki. Garis keturunan si dilaki. E maka bas budaya kalak enda, merharga kal anak dilaki e. Budaya me menentuken, adi ku Padang kita, me diberu ka man ikuten, bage kira-kira umpamana. Jadi, budaya setempat itu mempengaruhi pola pikir pemahaman masyarakat. Janah bas paksa e, megati kal kalak erperang. Megati kal kalak rubat. Janah si lawes erperang anak dilaki. E maka nina i jenda erkiteken situasina megati terjadi peperangen, baik antar sada suku, antar bangsa, antar sada keluarga. Kuakap si inget deh kam. Pernah rubat suruh-suruhen Abraham ras Lut. Kaina Abraham, setangke kap kita. Tek kam e. Labo mejile rubat suruh-suruhenku, saya kira menyangkut ku keluarga. Nah, jadi, bas situasi perang e, perlu kal anak dilaki. Bage pe, paksa e, pengadilen kerna sada-sada perkara biasa ilakoken i gerbang kuta. Lit gerbangna. E maka bas pengadilen nentu perkara ndai, adi arakanndu sada ngenca anakna dilaki tedis, arenda tah pituah tedis, tek kam gugup nge kalak ah. Bage kira-kira. E maka bas paksa e rikut situasi ras budaya si lit. Si kelen kal kalak jumpa anak dilaki. Tapi di si babo bas konteks ta genduari, anak dilaki, anak diberu seri. Engkai? Erkiteken peperangenta gundari labo peperangen si gegeh-gegeh. La peperangen otot tapi jenda, otak. Oke, ri? Jadi kita la menganut budaya patriarkal. Maka baling banta dilaki ras diberu tengah-tengah jabunta. Anak diberu e pe deh kam. Banci mahanca megah kal siakap, bangga kal siakap. Anak dilaki pe tek kam, banci kang benggal-benggal jantung teban, banci. Banci. Bayang-bayangken kak domin, apa yang kandu buen anak dilaki tah anak diberu si nggerut sekinna, ngertak-ngertak bapa nandena. Ih, buen anak dilaki, sentabi kal. Bicara radu-radu narkoba dia, biaren kita anak si laki narkoba ras anak diberu. Biasana bage, bagelah. Sebab anak diberu e rukur inganin bapana, ertinju talu ngaku te anak dilaki. Bagi ka banna, "Jangan ngomong, Pak," nina ka bage enggo ka. Asa perdempaken nca kita. "Jangan ngomong, Pak," nina tek kam. Pe kang kadu nande nai, "Mak," nina bage kadu sabaran nca kita tek kam. Bage me kira-kira umpamana. Jadi, bas konteks ta genduari, anak dilaki anak diberu seri. Sabap kai? Anak dilaki ras anak diberu e banci nge maba kemegahen, ngangkatken wibawa, kehormaten orang tua. Ras enda melala si idah genduari. Melala si idah. Tek kam, adi jaman gundari, ia bas melala bidang kap enda lanai dilaki njajai mege. Adi kami megati ka tonton kami Ninja Warrior. Siaran televisi. Labo dilaki nca sikut, diberu pe ikut nge, bage kira-kira. Pejabat-pejabat tinggi, me belalang diberu, ketua DPR tapi diberu. Ketua DPR tapi diberu. Bage me kira-kira gambarenna. E maka, ate kami ngatakenca, soal jenis kelamin gundari, lanai man persoalanken. Lanai man persoalanken. Erkiteken ndai bene kami renungen enda, e pemere Dibata. Erkiteken e anugerah pemere bas Dibata nari, e hak mutlakna nentukenca jenis kelamin si ibereken e. Perpulungen si kelengi Tuhan, erkiteken situasi ndai kataken peperangen megati kalak rubat. E maka nina i bas ayat 5, sangap kal kalak si melala anak panahna si bage. Kepeken enda pe penting. Anak si ianugerahken Tuhan titipken Dibata bas geluhta e, iandingken desken anak panah. Janah kita orang tuana kalak si mbisa. E maka, sebagai orang tua pe, harus kita pentar. Harus kita bijaksana i bas ndidik ngajari anakta e. Sabap kai? Lit pe anak panah e, adi labo pentar orang tua makekenca, melo ka lit gunana. Aku kubayangken tekam, kutah Gelgel, lit kap gelar i Pungkang. Sieteh Pungkang, Ketapel. Lit ne Pungkang Ketapel. Adi beluhlah kita makekenca ndai, timahna batu kakak segalangna. Adi beluhlah kita make Pungkang ndai tekam, dat kang kari bengkau bagelah. Bicara lit buah mangga kelak e, bagi salna adi muat ndai kelak te, tepat kang kari bagelah. Di beluhlah. La kencang beluh makesa, adi kami Gelgel nambut nina, ergulung ban dalamna ndai. Labo keri kelobeah Pungkang e, takal teng si Pungkang. Artina bagenda nina. Sebagai orang tua, tanggung jawabta la terjeng pebelin-belin anakta. Tapi pe nggepkepsa ndidiksa bagi si ngena ate Dibata. Gelah kai? Ula kal sempat anakta e senjata makan tuan. Bage ka pe mekin. Senjata makan tuan. Janah adi sibungken ndai ku bas ogenta 1 Timotius 4:11 seh 16. Kepeken, secara gereja, secara kiniteken, tanggung jawabta kerna anak e, la hanya anak jasmaninta, la hanya anak kandungta, tapi lit anakta secara kiniteken. Kuakap singet ari ras kita metehsa ise kin Timotius. Timotius labo anak Paulus, tapi anakna secara pertendin, anakna secara kiniteken, anak rohanina. Sebagai bapa bas kiniteken, siidah ndai uga Rasul Paulus numpak-numpak ngajari ngepkep Timotius. Gelah jadi sekalak anak si pagu bas kiniteken, ngasup ndalanken sura-sura Tuhan, janah ulihna siidah. Amin nguda denga kal pe Timotius, ia enggo itangkuhken sebagai sekalak pertua. Bahkan ipercayaken Paulus ngepkep perpulungen Epesus. E maka senaken ndai bas ogenta, amin pe kam nguda denga, ula kal sempat kalak mapas man bandu, anggap enteng sepele man bandu. Erkiteken paksa e, kalak nguda kurang iargai. Budaya Israel menghargai kalak si metua, e maka lit tua-tua. Justru nina Timotius, nina Paulus, "Oke, secara umur kam nguda, tapi dalam hal yang lain, kam tampil desken tua-tua." Adi kuan-kuan kalak Karo tekam nina jong nguda pe diparaken metua nge. Bagem kira-kira Timotius. E maka nina, "Jadilah kam menusiken kalak si tek i bas kerina dampar geluhndu, bas pengerana, lagu langkah, nehken keleng ate bas kiniteken ras ukur bujur. Bage pe bas kam dahiken daginndu sebagai kemahen e, si ngepkep perpulungen e, dalanken tetap tanggung jawabndu, alu bage kai nina. I bas ayat 16, i bas kam dalanken si kerina iselamatkendu me dirindu. Erkiteken kerina kesetianndu, kepatuhenndu ndalanken kata Dibata, bage pe kalak si megiken kam. Mamre Moria Saitun, anakta secara kiniteken, secara pertendin, em anak KAKR ras Permata tengah-tengah gerejanta. Tahun enda tema programta, anak si nguda jadi pasu-pasu. Anak si nguda jadi pasu-pasu. Tentuna, uga kita orang tua, Saitun, Mamre, Moria, banci mereken dorongen semangat man anak-anakta, gelah reh buena muat bagin bas dahin-dahin gereja, si fasilitasi, sekaligus pe si dampingi, si arahken. Sebab bagenda, anak si nguda e tekam energi, kreatif, melala sura-surana, melala ide-idena. Jadi bijaksana kita je. Artina sebagai orang tua si rem ka. Tapi bas ngerem si pe, ia, adi orang tua tekam, adi maba mobil ndai tekam enggo, adi enggo biasa kita maba mobil tekam lo teh rem mobil ah. Ludak, luci rempet megilang. Bage kira-kira. Adi enggo biasa mobil ia tekam, lo keri gejap kalak si das mobil te, enggo kepe rem mobil e. Lang adi kalak mbaru lajar tekam, gelcet, dedeh ne, maka si das ibancing terantuk bujo. Artina bagenda. Pas kita mengarahken Permata KAKR te bijaksana kita. Tah enggo ka sikap melebesa, terlalu maju. Tekam lit, beru kai nina maju selangkah me lit me. Lit kap, la bila kataken kam bagelah, me lit bage nina maju selangkah. Engkai kap maka maju selangkah? Sakit bengkilana rumah sakit, enggo kimbangken amak rumah. Enggo maka kimbangken nina si anu ningen ia. Gelah mate kalak man kimbangken nina, nggeluh denga bengkilana ndai kap maju selangkah bagelah. Tah mate kari nina, la mate. Bage kira-kira, tah banci kari bage. Tentuna, tanggung jawab te. Gelah kai? Ia bas semangatna si menggebu-gebu, bas kreativitasna si melala, ide-idena si melala. Ula ka ia salah. Ras la ka sipatahken semangatna. E pe kap penting bage. La ia salah, la ka sipatahken semangatna. Bage kira-kira. Jadi, tetap ka erdalan alu mehuli, alu bage anak-anakta pe. Reh buena banci ncidahken peran sertana, pelayanenna, tanggung jawabna i tengah-tengah gerejanta. Gelah tersehi tema program tahunta 2021 enda. Anak si nguda jadi pasu-pasu. Tuhan masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur sehken kami man bandu, Bapa. I bas enggo seh katandu man kami paksa enda. Kam si masu-masu katandu e. Kam si nampati kami bas ndalankenca. Gelahna tanggung jawab kami sebagai orang tua nandangi anak i tengah-tengah jabu. Sebagai Saitun, Mamre, Moria, nandangi anak-anak si nguda tengah-tengah gerejandu Permata KAKR, ngasup kami ndalankenca. Sampati kal kami alu kuasa ras kepentarenNdu, gelah sura-sura Tuhan banci isehken kami. Ertoto kami bandu, i bas gelar Tuhan Jesus penebus kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari ras kita ngakuken kinitekenta. Ninta dage ras-ras ngakukenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sokliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkempun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, nike kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kata Dibata si jadi palas i bas kita maba persembahen pengataken bujurta, nina i bas Masmur 50 ayat 23, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, tanda si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung si pulung persembahenta rende kita, Kitab Ende-endenta 282. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenndu arah lias atendu. Gelemken atendu aku, simpar kap ngaruhndu bangku, lias atendu lanai terpilasi. Kupuji Kam tep-tep wari. Mari ras kita ertoto. Reh ka kami ngataken bujur man bandu Bapa, i bas Kam enggo masu-masu kami. Geluh kami, jabu kami, pendahin pencarin kami, bage pe perdalanen gerejandu. Ngataken bujur kami bandu arah persembahen si ngendesken kami. Kam si masu-masu persembahen enda, gelah gerejandu pe banci makekenca alu payo. Ernalem kami tetap man bandu Bapa, sebab Kam kap Bapa kami. Kam erkuasa ngaturken kegeluhen kami, sebab Kam empuna kami. Jujuri dage tetap kegeluhen kami, segala banci ialoken kami wari kegeluhen i bas Kam nari. Ibentasi kami sisa berngi enda seh ku warindu si mbaru pepagi. Alu bage banci denga kami ngelakoken kebaktin pekan penatalayanen berngi si peteluken. Bapa, pasu-pasundu jabu-jabu kami, bage pe anak-anak si lit i tengah-tengah jabu kami. Gelah banci sebagai orang tua ngasup kami ndalanken tanggung jawab si iampeken Kam. Nandangi anak-anakndu e, janah anak-anakndu sebagai generasi penerus, sope tengah-tengah gereja, bangsa ras negara enda. Banci meteh mehuli ndalanken si patut i tengah-tengah geluhna. Bage pe perpulungen Tuhan si nimai pemerendu tua anak i bas jabuna. Papagu kiniteken pengarapenna, tambahken kesabarenna. Ersada arih, ersada ukur tetap bas Tuhan. Janah tek kal kami, rancangen Tuhan si mehuli kerna keluarga enda. Keluarga senina turang kami si nimai pemerendu tua anak e tetap ngelit. Bapa, ertoto kami bandu kerna pemerintahen kami, mulai tingkat pusat seh daerah pe. Pasu-pasundu kerinana, gelahna pemerintahen kami tambah kebijakenna, tambah kengasupenna, ngaturken bangsa ras negara enda alu payo. Bage pe bahan, gelah tetap bersih perukuren, perayaken kerina pemerintahen kami mulai tingkat pusat seh daerah, gelah banci la isalahgunakenna jabatenna, bage pe wewenang si lit i bas ia, tapi ipakekenna guna kiniulin bangsa ras negara kami. Bage pe Bapa, penanganen penyebaran pandemi COVID-19 si ilakoken pemerintah kami, i ja mulai me ilakoken vaksinasi, Tuhan masu-masusa, gelahna kerina kami, rakyat Indonesia enda, la saja satuan tugas, tapi kerinana kami radu ras ikut mbuat bagin i bas memutusken mata rante penyebaran virus corona e, alu matuhi protokol kesehatan si iaturken pemerintah kami. Pengarapen kami alu vaksinasi e pe banci ikurangi penyebaren kerna virus e. Kerina tenaga medis khususna si menangani pasien-pasien si terkena virus corona, Tuhan si masu-masu ia. Bereken tetap gegeh semangat, pasu-pasundu pe kesehatenna. Janah si enggo terdampak, pasu-pasu Kam gelah sehat mulihi. Senina turang kami, perpulungen Tuhan, anak-anakndu si terkena virus corona, si arus ndalani perawatan pengobaten i rumah sakit, bage pe isolasi mandiri i rumah, ipasu-pasundu ia kerina Bapa, gelah banci arah gegeh kuasa, arah semangat pengarapen si paguh, kengasupen ngeriahken geluh si berekenndu man bana, mulihken ia sehat kerinana. Bage me dage Tuhan, pasu-pasundu kami kerina, anak-anakndu si ngelai ngaturken ibadah pekan penatalayanen enda, e pe pasu-pasu Kam ia, gelahna keriahen dame sejahtera igejapkenna tetap la ia erlatih-latih i bas ngaturken ibadah enda, malem atena seh igejapkenna kesangapen tetap iberekenndu nandangi ia. Bage me dage Bapa pengarapen kami, tek kal kami Kam tetap njayam, Kam si jujuri kegeluhen kami. Reh kami bandu ertoto arah AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Mari sisehken perpadanen man Dibata. Tuhan enggo masu-masu geluhta, iberena anak man banta guna si pebelin, sirgaken alu dem keleng ate. Bujur Tuhan, ipebelin kami anak si iberekenndu guna jadi sada bangsa si luar biasa, erkiteken nggeluh bagi si ngena atendu. Sipeteguhi perpadanenta, arah ngendeken Kitab Ende-endenta 203 ayat 1, siulihi kari telu kali. Pasu-pasu ni Tuhanta si nemani geluhta. Tiap wari seh man banta la ersibar ngaruhna. Aku pe, aku pe, pasu-pasu aku pe. Pasu-pasu ni Tuhanta si nemani geluhta. Tiap wari seh man banta la ersibar ngaruhna. Aku pe, aku pe, pasu-pasu aku pe. Pasu-pasu ni Tuhanta si nemani geluhta. Mari ras kita ertoto alu mbelasken pertoton Tuhan ninta ertoto. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku kegeluhenndu si tep-tep wari, siergaken, sijaga ras sikelengi kerina pemere Dibata man banta. IpengasupNa kita alu pasu-pasuNa, janah alokenlah pemasu-masun si rehna i bas Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam tetap serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Amin.